Ndakuzaniye amazi. Ndakuzaniye amazi. Nye. Gukuzunira. Ntiwibaze ibyo ugize ibisugira ko ntabibona. Ndaba. Jesse nkina kuvuga na muntu atandaba. Ivyo ugize imisi wigira ntiwibaze sindabibona. Uramenetse umutwe? Nyishura Jesse bashaka umbwira nka nyishura. Uragugumwa? Urababara mu nda? Urarushe. Ariko wibuke. Ejo natetse ibiharage ntiwariye. Warariye. Zuranyishura warariye. Wahora ukunda amasubagati narayaguze ejo nta na kimwe wigeze ukura. Igitoke cyo warakiriye wewe. Mwambye gukura babara mu. Ubu uri kurija kwisha ngaho nteri seseme ngaho. Wibaza je ko ndikigugu je ko ntabizi. Ivyo uri kurigira ndabibuna. Ndabizi. Ivyo twe twabigira tukira abana bato. Umviriza rusha ndakubwira. Urumva? Bushe buguhire. Urumva? Bushe buguhire. Ivyo wigirisha. Ucane uwote kandi uwote wenyene. Ntumpamagara je gutwotana. Umviriza. Ntiwibaze ngo ivyikora bya sindabibonye. Ndabizi. Urumva? Kimwe kihari. Uyu muzeze wawe abanini ndabobo bari niyo bazijyana. Urumva? Umubyeyi mwene yasange ngaho. Kuko nkazoninda kumurondera azumbuna. Urumva? Ucane uwote wenyene. Bushe buguhire. Yes, babe. Mimi twaisha papa yawe. Yabimenye. Aho ubona nje ndahangayitse. Uretse ko wasezeranye yuko tuzobana akaramata. Ariko ivyo ndiko ndabona. Uwe papa kimwe yafashe decision yafashe avuze ati nyimbo wayinteye ahari kugira nje ndonka amahoro bakayishikane muhira. Sheri. Chambe menya ko ndagukunda. Hama ikindi naco ndakunda ni nyondo yo office. Kuko twarabikoze tumaze kumvikana kandi twarahujije n'urukundo. Rero kubw'ivyo ntukiri ikibazo Sheri wanje. Hama ikindi naco uravuga ati ngo papa ashaka kumbona yuko nashika muhira. Be nzoshika muhira ntukiri ikibazo. Ariko gusa ico nagusaba. Tikamwe imisi ngaho 3-4 nzobira abashike muhira Sheri. Ushaka n'ubu nyene nyimba bifunze tujyanye. Sheri. Unyizera jewe. Ndagukunda sana. Rero sinoshobora kukugusha ko papa wiwa kuko naragusezeraniye yuko nzoshobora kukushira mu nzu be kubw'ivyo nizera. Aho twabikora hari mpavutse ngo tugenda bukebuke. Ariko ubu urarabyabaye yuko uri kuvuga ngo bigenda bukebuke. Ubushirinda kubaza. Ujya uranko? Wenda gukundura biyenze. Ikintu cambere uzi. Kubera iki udashaka kunahura? Aho uri kuravuga guko nabwo ushobora gutahura be. Oya nukuri. Namaze kukubwira deja muhira papa arabukeneye bitabaye uko naho waravuze ko tuzobana akaramata. Okay basi njana aho urara nanje bari tuzoturarana na possible. Sheri umviriza ndakubwira. Urazi yuko jewe sindi mvukira yo ngaha. Iwacu ni ruguru. Ese gushaka ndakujane ruguru. Kandi nagiye hari ruguru narahirutse kubera ubuzima bubi buhari. Ndakujane ngaha mu gisagara ndagushire hebe. Ndagushire he? Shaka aho uri abari hushira.
Okay, urazi yuko jemba kwa mukuru wanje. Kandi urazi yuko mukuru wanje abana n'umugore wiwe. Eske wowe ushaka ndakuzane tubane kwa mukuru wanje mu nzu imwe? Mukuru wanje agira umugore naje ngira umugore mu nzu imwe? No, Toma. Ndagiye. Ariko papa gasubira kunkarira. Nzakosa kugira mukuru wawe. Ibintu bigiye kumumera na mama yangu. Navuye ruguru nzanga mu muji kurondera ubuzima. Hano ngaha mu gisagara nta buzima ndaronka. Hama ibintu vya mada bitanguye kubuza. Nzobaho gute? Nzobigenza gute? Oho mukuru wanje akazobimenya. None kuke ndio kuja. Nika. Kichwa ngaha. Nisa. Kutambira ningaha cyari tubandanye. None mutani wiki kujuka nga milonga. Jina mbenzi. Nimpore muvye uramba bariza. Dufashe twibwirira. We, usuye gukora iryo sotsi. Ndakumena. Katuma aho bari ngaha gamuteye. Ni hari. Kwatuma ningaha. Chishwa. Yakaranga. Yarenga. Ari amagiriye ibintu byanyu by'ibiro. Reka turindire ubutoma. Aze ndabito gitangaza cy'umuhungu. Gifata umukobwa wanje kakamugirira ibintu nkibi. Aze. None ari ngaha cyane. Sheri beni. Papa Beni sijenda yibonye kunyene. Sinzi byari byo. Umuntu bavuga Toma. Umviriza Toma rero. Toma. Ni sawa kama mkwe waje. Kibazo ni iki none wowe ufite ikibazo n'ibaki. Cyoba gituma uja ngaha mu rwi wanje ukazuka nkama uterindira. None je gutenza ngaha bakambya ko kwa Toma ari ngaha. Toma yazana muramutsa akanyihakana. Akutsika kagaye. Babibonye. Ndakubarira. Nawe ko ari je ndi Toma. Uwo taraburogwa gira ngo yobunya. None Toma ni ndewe ngaha. Siwe we so wambye Toma ari mu nzu araje. Toma. Uyu n'umugabo wanje nabwo ari Toma. Hewe. Umugabo w'abandi. Aho rero urafashwe. Aho urahuye nakuhungeresha. Nimba wajya kuri abagabo b'abandi. Mbize ndakubarira. Nimba ufite ikibazo utuza kukivuganako. Ariko si nukwemera kuguma ushira ko kagaye unkankamira mu rugo rw'iwanje. Kuko ngaha ni iwanje. Kandi ndagusubiyemo je sindi Toma. Uyu murunja gwaje nitwogenda. Urabyumva? Icya kabiri. Toma abanga. Ariko ahasiwe. Ndabigusubiyemo ni muto yiwanje ni mwene wacu. Ariko ahasiwe. Ata anyi ndamugarura nkuko ngaburira abandi bana banje. Rero uko uravuga ko ufise ikibazo uyu nimba nibiki mbona uko uramubwira ngo guma ngaha. Uramaze kuzana na Toma ngaha. Ishura. Sa? Ishura ni ijwi. Mbiza rero akubwire mugabo. Nakwihanganye kuva kare nguma numva uri kurashira amajwi ngana n'induru ngaha mu rwo rw'iwanje. Nari nakwihanganiye. Ariko urumva ko kuri umwaje atakibazo dufitane na wewe cyangwa uyu mukobwa wawe. Nimumvire mu rugo. Zorondera Toma iyo babereye niyo abikoreye niyo batabimenya. Kuko ngani wa. Iki. Zorondera Toma buvuganiye mwagi. Umviriza. Kwa Toma ni ngaha. Numvise kuri mukuru wiwe. Urumva? Amakosa ya Toma araba wewe ni umuvyeyi wiwe. Ico nkora wewe. Guma ngaha. Toma za kuza gusanga ngaha. Muravyimenyera. Umviriza ndakubwira. Kanga ndaku. Jewe uri kukanganya. Ukukanga jewe. Urabaza neza. Banza ubumvirize. Bumviriza n'winjiye mu bintu by'abana urakoze. Umvirize ndakubwira ikintu kimwe mugabo. Kubera ko uri umuvyeyi. Nkaba nduhundi mfise najya abana nko kumufise. Ukavuga ukareka gutindero. Yawe gumye nuka nkuko onye ndabishiramo kubura indero.
kuko nawe je sindi umwana wiwe wagumukankamira. Nubashe wewe mubyeje nubashe wewe kubera kuva kare twamye tuvugana neza. Nambwira. Umviriza, ico kibazo nimba ari Toma yagikoze, nimba yari yagishizeho. Sivyo? Nkuko wabivuze ibyo akora byose bibazwa jewe. Reka rero ndinde kumurindira arataha. Ndakamubwira ico kibazo ko namaze kukimenya. Ndamubaze ni kumwene vyagenze. Hanyuma uyo mukobwa wawe nawe umugumane muhira tuzuza kumwitorera. Sawa? Sawa? Je ubureka ndamujani. Ariko umenye yuko inyamwiretse imbwiretse kurya inyama ibirindi ihore. Naco nakubwiye. ikintu nawe gukubita umuntu afise inda Nyamumena. kiba gufunga Bakafunga. tugende kwaje Ukagaho kazakika. Cyane ko basanze nambaye kanzu no musi ndishe he. Nakwereka. Yo mane hatuvuye gutanga hutu. Wamenye. Ihangane wangu ko ntakuzimanye urabona ivyinzara nawe wewe ni hatari. Urumva sogo n'uri kibazo no kuri je meze neza vraiment nahaze nari gusa nanje kuramusa Karibu yego gusa wewe uzurampira n'ukuri aho ngira ibibazo ntuze no kundaba n'ukuri. Oya sogo n'ukuri umenye ko ibibazo vy'iwawe n'ibibazo vy'iwacu sino guheba gusa nuko nari maze rega nimwe muryango nsigaranye umubanyi ni umuryango mureke basha kuba muza muratuma nukuri sogo vraiment narumvise ibibazo fisa nugira ikibazo nyuma mvundi ngaha nje kuraba bwo tubikemura. Aha yo wewe rutunga bo Mana ni nkuru Mana ni rudasumbwa aho kibondo nye gira ko muriri dukora umuti. Umviriza rero ndakubwiriye sogo ndazi ko maze kwigora cyane urondera umuti ujya mwana wawe yatwaye inda. Yego muga ntumbye tuje ku mupfumu je ku mupfumu sinja oya we ivyerekeye byo ku mupfumu vyihoze tafise indi ziratocamwe uzi ko umuryango w'abatoma ko bakugoye kuvyerekeye ujya mwana wawe kungora rimwe naragiye bakamfata nabi ujya nimba ari mukuru wiwe akamvuma amaso mu mate mu maso. Waruzi rero urafise amakuru urafise amakuru ika na makuru mfise ndabarindiriye umvise ndayaguhe rero ujya toma nyene amaze gutera inda abakobwa haba batatu muri uno mwaka nyene ewe yezu umunyakigongwe umukobwa wawe agira kane rero biraboneka yuko ni waje bagatonya utaba amaso umukobwa wawe azoguma ngaha nyene mu rugo. Bivuze rero narinzi ngo ngiye kuronka basi n'umukwe naho azoba ataje neza ubu rero mbuzimbwa n'imbwira rero we nakubwiye kanura rero ndaguha umuco ndaguha umugambi wo gukora nakwereka nyene cyo gukora mwifatira ujya mwana ko utamufasha kirikara tumuha umuti jivye abapfumu nakubwiye ko atavishaka kuvyerekeye Toma Toma mugosore sijya mbere yego umva rero icyo nakubwira rero shaka abo witware ku gipolisi umwitwarire abantu bogwira Imana yemye beshi yarakoze urazi ko ito cyumviro je kitari bwanze mu mutwe nticyari bwanze mu mutwe okay cyo kwitwara itware ko urabe yuko ufasha ujya mwana wawe umukobwa atari uko ujya mwana wawe azovyara hanyuma ujya muzukuru azokwita we papa kandi nuko bimeze namwari gatanu umupfasoni mfise bazovuga ko ari je namyikozeko ahubwo rero nyaragasa kirikare ababanyi batarabimenya neza bitaraja habona kuko ujya mwana wawe umukobwa umva wewe uribana nta mugore ufise umwana wawe umukobwa atwara inda nkanye na muzi bazo bibazo yuko ari wowe wamuteye inda ivyo nyene bizovugwa ivyo bizovugwa aha ahubwo rero uragize icyo ufasha mbeba nje kwizone canke nje kuri commune vyiza ja kwizone yego hajya niho hari n'abapolisi bakaze ujya w'inzobe ujya mugabo w'inzobe nimba nikose ujya mu peje w'inzobe niwe yakirana neza ujya azubigufasha niho itwa ntare mu peje ntare azubigufasha neza kandi bizogenda neza gusa rero ibintu ngiye kubwira kubyanye ngira umukobwa wese hari oya nabivuze ngira se hari yagiye gusoma okay ni visa rero we ibi nakubwiye wibwira umukobwa wawe ko nacenga ko aranze amenye ko nacenga uzamenye ko nakubwira usako ibanga ryose mu ndango du nukuri jewe ndi umuntu yabimize akabuye k'abagabo jewe icumbariye ndakibika neza ahubwo rero ingo ndaguherekeze ntana gusanga ngaha urakoze gende ntana gusanga ngaha ujya nawe niwe munyarusa Amazina yawe witwa gute? Jewe nitwa Mayeri. Mayeri. Bandirimba ko Mayeri. Bandirimba ko Mayeri. None kuzura hemagurika mu gahamubiro. Nibiki byagushiki?
mu bisanzwe mutama nkuko mwaba mudutunganiriza jewe nari mfise ikibazo nashaka ko mudutunganiriza. Ikibazo Ego ingorane. kandi mwebwe abantu bo ku mutumba mwebwe muguma mukora ibintu byinshi by'amanyanga. Si twebwe. None we ntumva hari yanye muntu uze. Jewe bankomerekereje umwana wanje baramukomerekeje. Nje kubitura mumfashe nayo twebwe nta makosa dukoranye kuba. Umwana wawe baramukomerekeje. Apfuye. Canke n'ibimwe by'abana bakina. Bateranye. Oya nyakubahwa sibuye bamuteye. Kuvuga nari nkoresheje ivugo ya twebwe abantu dukuze. Mvuze ko bamukomerekeje ni gisare caje kimusarira ko kimutera inda kimuhemesha n'amashuri. Kandi nanje shangiri ngize n'ikibazo mama wiwe si hari yaritavye Imana. Uwo mwana nari ndamureze ndi jenyene. Uwo muntu yacaza kumutera inda ndagenda iwabo kuvuga bahatswe kuntema bangarukirije kumupanga bambwira ati nkazosubirayo jewe ubuzima bwanje buzoba buhetse. Nico gituma njenza ndanyaragasa kubitura. Aho rero we waratohoje neza urumva ko neza na neza uwo muntu ari yamuteye. Baravyemera umwana yaranjanye kunyereka uwamuteye inda ndashikayo bambira ngo bazoza tubijemwo baramvuma amaso mu mate ngo hugigenda wagatama we gusa umuhungu we ndavyumva arayemera gusa si hari yaciye yomoka je sinzi iyo yomoke rero nagomba mumfashe kumuhiga basi arahabi. None nta bakuru b'umutumba bahari hajyanye babigiyemo ku mutumba ko aca nk'abashinga ntaye bo ku mutumba ntabajya abashinga ntaye batuye ku mutumba kuciye usimba hariya anye utazanye n'urupapuro rwo ku mutumba gwemeza ko ivyo bintu babigize kubushaka. Nyanya kubahwa jewe nahamutse ku buryo nuko nibagira nuko bahari. Yego nukuri nayo ko haba barahari kandi nazi bari kuntunganiriza ariko kukuntu nahamutse none gacha mutamu umuntu akubwiye ko yo gutema akakubwira ko azoguciza susubiye muhiriwe antera ubwoba yantororije aho yakurenganije. Ariko rero genda ku mukuru w'umutumba aguhe ikintu twege tuzoshituza umugabo tumuzane tumubaze neza kivyo bintu hari ivyo n'uwo mukobwa azi ngaha anye tubabaze twumve neza na neza uko byagenze hama tumufatira ibihano kuko twebwe turafata ingingo kuko irangize. Mutaba nkagenda ku mutumba aza gusha bimenya ko haza gusha yomoka yakize kumva ko nagiye muhiri wiwe ubu mwisite ntakiboneka nogenda kumurega ku bakuru b'imitumba ho yoshava mu gihugu akagenda tansigira ibirezo vy'umwana nukuri ndagusavye umfashe jewe uritubona umugabo nje ndiru. None uwo mukobwa wawe ntiyarasanzwe afise zirya ngeso zo kuja hanze yarakira umwana yariga mu mwaka w'indwi. Ariko rero mayeri ivyo bintu mbariye je ndumva n'ikibazo gikomeye cyane natwe bwajejwe umutekano tuba dukwiye kubifata mu ngiro. Yego kuko izo nkozi z'ikibi turaziyamira baravyiharaje nimba biruko jave ndaguhe convocation umugabo ngaha anyije mu gatondo nkoko niyo ngoma azobashatse ngaha anye ikindi urayiboniye mwavuze yitwa Mayeri ngiryo ngaha ejo mu gatondo shanitoma ntuwo nyene ejo mu gatondo azobashikiriye uzanane n'icabona. Murakoze Mutaba mugiraho umwamwe wa abavyeyi bavyare n'abandi. Sawa yego jana n'Imana. Amen. Abantu bo ku mutumba nawe nyene n'ikibazo. Bali. Namahoro. Namahoro cyane. Nari muri douche. Yego nkibiswa kwa amazi. Aci ndakubura tuboneka menda byihose. Isana wana. Yego. Ndakubona. Yego namakuru yawe none. Ni meza bukebuke. Hama. None urazi ko mu rugo kanira kuma kurondera. Uguma wiyerereza zikawe. Hano ndirajewe. Nakoze iki? None inguri yawe nayuzi. Abantu bose bazineza ko bateye inda.
kandi rero cyo umenya rero se ujya mwana ubakuru ndetse n'abapolisi byiza nk'umuntu w'umugabo aba uyongeze kabiri umvise ndakubwire rero je naje ngaha naje nagutumira kubera nzi ukuri umugenzi impanuro ziwawe urazi rero naje ngaha niho gusa byatevye gusa maze imisi ndakunde ndakubuza ariko imana ikibikora kidakubona rero tomba ngoma ndakubwira ico je no guhanura nk'umugenzi no kubwira ukavyumva neza nuko wewe ufata umugambi wo gutoka none bigeze gute se ujya mwana yarakaye abafite avido recherche mwana n'umwanya pako ni wafata umwana wa mama ariko bari nakwazi kanya karacari gato bari yego uri kuramanira yuko je nashobora gutoroka sige amaraso yanje kweli none amaraso ni biki none amaraso tamahera ufise none iwanyu mwana mwihakanya mukuru wawe yaramubeshe gujya ariko naho muhira baramwirukanye Jesse nashoboye kumwirukana none ico gukora ni giki ko bakurondera yarirari mbo wewe je najenga nk'umugenzi rero mpanura nk'umugenzi ngira point final nuko utoroka va muri iki gihugu va ngaha rabaho ugenda sinogeza je gutoroka gisino no bihera he ndeko umukobwa nateye inda n'umwana wanje ndamuhebe none toma wari je bazokora ivyo bashaka uzi neza ko nguranye amafaranga nakubikota amafaranga afise nako ndayafise nako yago ariko rero ico gukora nico nyine mwana wa mama raba vraiment utoroke cyangwa udashaka gutoroka ihangane ujya gasho ni wafungwa zoza kukuraba nakiri kibazo zoza kugimuri bazokora ivyo bashaka ariko gusa kimwe gusa ujya mukobwa je sinshobora kumusiga sawa nimba mukunda nta kibazo je nakubwiye nico umenya gusa se ujya mukobwa aguma kurondera kandi irari n'igipolisi byiza nuko orabaho no kwinyegeza gusa wowe wundi nuko wonyegera jewe tukamana ngamenya utuntu ndakubwira ariko bari reka ngene ndakubwira jambo rimwe wewe misosi je namana ndagushira impande yiwanje uri umugenzi nizeye ariko kwiza impanuro je urukurama murakanye je ndiko ndabona yuko utari umugenzi mwiza kandi urakoze ku marozi wawe umviriza Toma sino genda je siga amaraso yiwanje je nzokwemera ikiba kibe ariko umugore wanje je sinashobora kumuhera siza no ko uraba nje uve muri iki gihugu hakiri kare kuko se ujya mwana wateye inda arakurondera irari byiza no ko woturoka biba byiza no ko gusa ndakubwira urakoze ku marozi wawe nziza umpaye ariko usicyo nakubwira wewe uri umugenzi mwiza kuri jewe bazokora ibyo bashaka sije n'umuhungu wa mbere nteye inda bazokora ibyo bashaka bari burya nagoma ngenda ariko umutima uranse rega Toma umutima wategeza kwanga ndumugenzi ndagukunda kandi je sinifuza yuko wota amaraso yawe ariko byiza nyemerera basi ndakunyegeze basi muri iyi misi kuko uguma utembera wiyerereza umenye se ujya mwana wateye inda akurondera irari byiza no ko umijyo higwe tukamana ndakunyegeza je nkamenya aho uzovuri umwanya ibintu bitara ja kuri kubera gabadakte aho imviriye neza cyane sivre we rero byiza kenda rero muhiri wanyu kwa grand frère uraba utuntu twawe duhuza uze jewe twibanira ko jezo menye ko nongeye zo kucana kunyegeza kimya uzoramba we bose wemera usoka no mwijoro kujya na grand frère wawe namubona si mwiza ko urya mugore wiwe urabona urya mugore wiwe nabona ko afise utuntu bari ariko nago musezerane iki kintu rizobe ibanga hazofata impuzu ziwanje nkazozizana ngato kabana hazobe ibanga hagati yanje nawe ntuzoshobore kubivuga n'umuntu numwe nukuri Toma yumvire ni je ndaguhaye inama ni je ndaguhaye umuti umfaje yo no bivuga mu bantu ya birashobora gushika ukamanura ariko ngo dusotse hanze ukasanga amajambo menshi oya ahubwo wewe raho nyaragase uyumvira kiri kare uze nizo mpuzu merci ndaje sawa nukuri karibu Toma
Toma. Toma. Ahora ya. Ahora ya. Ganze ndiri ntibiri tuvugana. Cyangwa bireke ingo tuvugana. Bireke. Bara mbona ngo byabaye fata umwanya je nanje nta mwanya muri isi yanjye. Hanyuma Toma byari ibibazo bingahe nashaka ko tuvugana ko ejo mu ijoro niko natashe ntabye ntandushe byatumye ntashobora kuvugana nawe bituma uri bukicoba cyaragukwiye ruguru ndacyibuka avuye ruguru kugira ngo ugende ikintu nyamukuru ni kwiga uribuka yuko na papa imbere yuko apfa yasize jewe na mama kugira ngo abarije turabo umuryango ubuzima tuko turaba mu Bujumbura wo gusubiza ruguru wo kwimba gute jewe ndoka ruguru ukora iki oya je narashitse mu Bujumbura je sana ha je no doga kandi ariko uribuka none ko aho ubaye atari iwawe bisa nkayi wanje none mba kwa mukuru wanje umbize ndakubwira iki ingorane mama afise ruguru ingorane je nikoreza mama ziri ruguru n'ingorane ziwanje je n'umuryango w'iwanje n'ingorane ziwawe kandi ndabishize hamwe nkabisha mu mutwe wanje umwe ntava nturubura hari ikibazo kimaze imisi cyo kirasirikira nshaka kumbwiza ukuri hari umukobwa wewe woba warateye inda nashwe jewe Toma je ndiko ndabikubaza nka mukuru kandi nako ndiko ndabikubaza bukebuke sinashatse ko tunabivuganira no munzu umugore ava byumva ngo ava byuka nico gituma ndagwamagare ngahanze tubivugane ko nka mukuru na mutoyi ndasubiye kandi kukubaza bukebuke iyo nda numva iri kwiravugwa y'umukobwa nimba ari Benie nimba ari inde sindana kazi zina naraboye kumengo kare ni fuku eske no réellement urukurambya ngo ntuzi iyo nda ko ari gwawe cyangwa atari gwawe shimwe je byo gutera inda kweri ahubwo je nebishasha bishasha kuri je kuko byo bintu je ntavyo nzi naje byanangaje nkuko nyene ko navyumvise ko ari bishasha kuri wewe kuko jewe nzi neza yuko cyakukuye ruguru kaza ngahe Bujumbura ko ari kwiga hanyuma uronko buzima umfashe kurera mama nabajya batoyi bacu rero hako mfata ubuzima bw'umwe muri bajya batoyi bacu ndabushire muri danger mu ngorane kubera wewe muzofuma ndaguheba ubuzima bwa mama nabajya peti ndabubandanye ndabukurikirana hanyuma we nawe ko wemeye ifuje basimbona umengo niyo decision warafashe kuko uwari ku ishuri nico cyakuzanye kwiga nta nakazi na kamwe ndaguha mu muryango wanje kugira ngo ntubure umwanya mbiza ndakubwira ikintu kimwe ariko ruko haja kure no umpebe kumfasha umpora iki tomura ikibazo neza ikibazo nuko se w'umwana n'umwana ubwabo bari ngaha muhira hirya ejo baraza barantera n'isoni urabara umugabo nka jewe kuntukira mu rugo rwanje imbere y'umugore wanje je bakantuka uzokwitwa ngo nisobukwe akantuka jewe akanyingira iyo ndoyondo je ansanze mu rugo rwanje kubera wewe gatoma kubera ko utabakubise jewe ibyo bintu byo gutera amada je nta mukobwa ni ahubwo ndaguterera n'inkuru je kuva mva ruguru gushika ngaha gushika muri umunota nta mukunzi ifise ibyo by'amada bije gute je ibyo ntavyo nzi ibyo rero tuzobirondera tubyimbe no mu mizi kugira ngo tubimenye ikintu kimwe ngira ndakubwira Toma ugasanga ibi bintu birakuraba ugasanga ibi bintu ni gwawe by'ukuri iyo ndani gwawe uzwe uduge umanuka wikoreye wenyine uze uci ivyo biti byose ubica ari kumenya ko izo nkwe nazo nyene uzozigira iki uzozicana ukazigira iki kazota kuko jewe sinzofata ngo je ngorane ziwanje nabigusubiriyemo kandi nico gituma nagucicije nari fata ingorane z'umuryango ari wo mama na batoyi bacu fata ingorane ziwanje nk'umuryango wiwanje cye mfata n'ingorane ziwawe washimye kugira undi muryango ndazishire ko jewe negative sindi kuri kurantahura ugende ururondera urwo rubanza ugende ukorane n'ivyo bintu
ndakubwiye ati wikorera utamena utwara utamena udugumanuka ni uzokwimenya jewe sinzokwigira nza muri ibyo bintu jewe sinzokwigira mfata ingorane ziwawe ngo mpave ngira iki ndazivanga n'ingorane z'umuryango wanje ni nkuko ntashobora kwemera ko umukobwa yo kwitwa ngo ni umugore wawe none azoca abana azoca kubana ngaho n'umugore wawe azoba muri iyi nzu nze ndataha muri iki cyumba nawe utaha muri kiriya Pasya ndazi neza yuko uri umukuru wanje kandi ndabizi neza yuko warantanguriye no kuvuga uzi byinshi kuri jewe ahubwo by'ukuri narateye ahubwo ni wewe nka mukuru wanje ushobora kumanura kuko urazi ko gukosa mu buzima bibaho rero sinokwama ndaguhisha kuko urazi yuko tuvukana twashoboye konka ibereye rimwe rero nta mpamvu yo guhisha ibintu ahubwo gira umanura ndabigenze gute byarashitse narakosheje nkatera inda Tom gira umanura jewe nakuze numva abakurambere baciye umugani bavuga ati akabigira kabizi kajya imboga karitse rero nawe ngaho hari impamvu barabikoze kuko nimba wari uzi kuri mu ngorane no kwiteza izindi ngorane ica kabiri kubera ko je ndi mukuru wawe nico gituma ntari bwafata ingingo yo kukwirukana ndabizi neza yuko nkunda rero nta mpamvu yo kunyirukana ahubwo rero ico no guhanura kimwe ugende ubwira uyo mukobwa muvyumvikane ko mu biyage mu bihurizeko uzoce muja kuba ruguru kwa mama atari uko naho ikintu nzo gukorera nka mukuru wawe kwishuri je nije nubizi ko ari je namanda kuri amahera y'ishuri ubu ntihasigaye trimestre zibiri nzoca ndayegeranya amafaranga y'itrimestre zibiri ce ndagupangira inzu nimba uzo y'amatera nakuguri haje urashaka kutoyitwara je nta mutima mwe ndashiramo uzoca ugenda fata ayo mafaranga nzoba namaze kuguhereza ku nzu nimba muzojya amabuye nimba muzokubita amakarateka nimba muzogira iki ibyo jewe ntabyo nzi urumva rero Tom nukuri yaje cha cyumviro nagize yuko uje kuri ngo uhunge amaraso yawe cha cyumviro nari yumviriye mbona yuko bitarico ahubwo rero wagize neza yuko kwemera nibyo naguhanuye uraza tukabana ngamwe none nubaheho neza cyane kuri sanaka kugushimira kuko hajya urabona nawe nyene si byiza yuko noshora kwiruka nkasiga amaraso yanje ngaho ahubwo vrema kubona ntijije iminsi 3 yo kubana nga avumaje ntakunze tuko sinzi ibintu biko biraba muhira sinzi aho idosegere ariko ndatuje tu Tuma ahantu namuntu hasi umura ahani kuri no muhira umva wewe ikintu cyose ahubwo rero wewe je ngomanzi wanyu ntemberera mu byabice aho ruba nuva makuru ndakubwira we uhumure nugira ikibazo ibintu bizogenda neza gusa ibintu bizogenda neza ahani je nawe gusa ahandi bazana nangora meze neza yego tumeze neza Tuma nde muri mwebwe Tuma nde muri mwebwe Tuma siyari Toma siyari kadaru mufata Tuma sijari waramenyereye cyane none habaye iki abyo bavyiza yuko mukubwira habaye bari turi kumwe umuntu nunyene none cyane akoze iki nunyene nyakubaha nunyene tuvukana n'umugenzi none habaye ahubwo nawe bakuzana none igiwe wowe na Bo chef arabizi Bo chef tubane tuge oya ye habaye iki habaye none mufatiye tekereza ivyo uyu yakoze we ntabyuzi ibiko ndabizi none umwana w'imyaka 10 cyo kintu wewe umva atari kintu gikomeye cyane amutesheje amashuri ariko mutware basi mworeka basi nkamenyesha basi mukuru wiwe uyu barabangana n'ujya mwana
ego wasanga baramubeshe siwe ego bara yo umviriza we tugende bamuzi ivyo muzoza kubivuga cyane nahogi hogi yatari reka bamukomeshe ibyaki basha ariko rero reka ngene telefone mukuru w'iyuri temenyeshe yuko mutunye bamufasha kwa ibintu sino vyihorera ariko reka tumakome ko no kuri akajya kana n'imfuvyi gutyo gatera inda hanyuma tishaka ngo akiruke nibemeye bamufasha ujya ngo n'umukobwa none byo se wiwe azofasha azomenya gufasha ibirezo by'umwana byose bakuzanye bose genda hare bakubohora genda wambare ngaha onye kuranyereka ko ari ibiharage agatuza washize hejuru hama rero ngo bimeze gute yaje nanje ndiruka kuri kibazo cy'uyu mwene wacu sinzi ngo abihebye oya ahubwo je umugabo arantangaje yari aheruka kuza muhira yaje arantera aratira n'induru birabi ibintu birebire ndamusaba umwanya yuko je nzobanza kuvugana n'uyu muhungu mwene wacu hanyuma nze tubivugane nk'abajyango tubiheze ariko uyu muhungu nawe kuvuga babwiwe sinzi byabaye amaze n'iminsi je ntamubona ubu rero none tugiye numva ngo ari ngaha mu maboko y'abajiji gutunganya aha rero vy'uyu muhungu mwene wanyu ntavyutse kubimenya nabimenyeshejwe kandi nabimenyeshejwe n'uyu se w'uyu mukobwa nyine ariko ingene yabimenyesheje nk'umuntu agiye ko tuvugana ikibazo ahubwo yaje ateze ibibazo mu rugo icyo nakoze namusabye yuko yotahanyuma nje kumuraba muhira tubivugane maze kuvugana n'uyu muhungu mwene wacu uyu na bo wari umaze iminsi urihe urabona cyo sinzi n'ibyamufashe gusa nyakubahwa nashaka ndabasaba ni ukuri ikibazo muvyeyi kimaze kuba kiri mu muryango kiba kiri mu muryango kigiye mu ingufu z'abajeje intwaro kica kiba ikindi kintu ndasavye ijambo nyakubahwa byose twabivuganye n'uyu aranyemeza yuko azogaruka aje gutora uyu mwana bakajana ngo bakabana bakamuha n'imirimo kakana kanje nakona tutagomba gusa riga urashaka yamukuye mu ishuri ndarindira ko bagaruka ndahebura ikibazo naje nagize mu byesi kindi uyu muhungu ntihari bwasubire gutaha kuva kijyagiye nimba ari wamwibaye akabanga ko wari hari ntihari bwasubire iyo ntabona uyu muvyeyi iyo ntabona uyu havuga umuntu ani muvuga ngo singira hamwe nyakubahwa peje je nahabonye uyu muvyeyi niwe yambwiye yuko uyu atacyumvira afise cyo kuza arambwira ko n'uyu ari umugenzi wiwe atazontwarira umukobwa wanje afise n'abakobwa amaze kubyara ibi bintu bizikiye babwire bisanzwe uruwe n'umuryango osha mwari muzi nta muryango bisanzwe nyakubahwa uko no bintu bimeze kivano nanje narababaje umuntu umubanyi mbonye uyu mwana n'imfuvyi abana na se wiwe uyu amutera inda hanyuma atashaka none bibaza uyu yoregwa nande n'imfuvyi icyo nashaka nyene ntabari mbaba umviriza rero iki kibazo cyanyu murabona ko gikomeye cyane uyu muhungu ivyo bamuvuga ko murabizi ni umukobwa none ko mwacitse muza ngaha anye direct mutaciye no kumutumba babumvirize babahanure ushibuza ngaha anye nta n'icanditse cyo kumutumba ibi bintu by'iwanyu mumva bimeze gute amategeko araremereye mu gutaha reka unyemerere basi nimba je n'uyu mugabo tutasubira kandi kubivugana azoca azayitura ubutungane kandi ngaho ntiyazobanyeretse ko ari umuvyeyi ashaka yuko tinywanya nk'umuryango yego no kuri ico nico nagenda abasara kandi murumva n'uwo mukobwa aracari muto muragira hamwe uruhungu nago rwarumbaganye wari wabuze abandi inkumi mungana mwoja kuresha nako ndasaba mpa utwemerere tuje mu muryango tubiyagirwa mutama n'uburyo tutavugana neza turi umuryango umviriza rero jewe ni mugende ntumvikane nk'umuryango muzoce munzanira urupapuro mwasezeranye ntarugumane ngaha anye ku buryo atawundi azogira gute azohemukira uwundi nakoze mpa ariko muvyumvikane nk'umuryango hama nawe wa muhungu tugende mugende muhana uyu musore wanyu
Rega niwe ejo ntazoca agenda atora uwundi niwe nkwezi y'amarere.